Basic. Net lang. Welcome to the Philippine Arm Wrestling. Punta. Okay. Dahil mataas ka, ito ka. Yan. Tapos ikaw, maliit ka. Ganyan. Okay. Open. Isa, open. Isa, wala pa. Wala yan, ihatagin yung kusog. Ay, patong. Wala pa, kuya. Antaran pa niyan. Patong. Rantay pa. Tray lang, race tray. Open. Okay. Kumot. Isa. Kumot. Isa. Okay, play. Ay, buto. Daog. Net. Isa. Stretch ang kumot. Break. 1 minute. Stretch. 1 minute break. Dire mong ug matanggal imong siko dire, pildi na ka. Go pod, matanggal imong siko dire, pildi na ka. Ito nga ba yun? Up. Matayin sila. Isa. Up. Isa. Pwede ka magunit dira per, ha? Gunit ko. Ayaw dira, pag gunit yung mga tumba na. Dira lang ka sa bangko. Pwede. Dire mong siko. Set. Go. Napala. Pagbigyan na ka. Daog. DJ yan. Last Arm one. wrestling. Last one.